Cadochi Kock cu deporte. Awe FIFA a anuncia e nomber di e 5 mihor keepernan pa e keeper di aña. Pa straño cu e por ta, FIFA a pone Iker Casillas cu no tabata tin un bon aña. E otronan ta Manuel Neuer di Alemania, e chileño Claudio Bravo, Thibaut Courtois di Belgica y Gianluigi Buffon di Italia. Dia 14 di januari lo anuncia e mihor keeper, defensa, volante, delantero y e futbolista di aña. E division menor di nos futbol a continua riba tereno di Centro di Bario Dakota cu e partido Sport Vereniging United di Dakota. E muchanan di Noord esta Sport Vereniging United un bon promer tempo caminda nan tabata domina e tuma ventaha di 2-0, cual score e dos teamnan bay descansa. Den halftime nos a conversa cu ambos entrenador. Bisa mi tabata coach na Hulanda tambe, anto e mentalidad ta hopi otro cu Hulanda. Mi mester lo custuma cu e op tijd komen, no sei sei ainda, pero loke ta e futbol cu ami ke wak, ta e toque di bala. Paso bo no ta siña futbol di bati bala. Anto esey mi ta purba haciendo awor aki pa nan sa cu nos un team, bo mester tur djesun. Bo no por scop un bala di patras te dilanti. No, bo tin cu usa tur bo hungadornan pa bo yega gol. Entonces esey nos ta bezig cu ne. Nos ta ali Barcelona, pero a la Eric Abdul. En training, bo ta practica esey, nan ta comprende cu bo kier di nan? Wak, e ta un proceso cu ta bay tarda, pero poco poco nan ta comprende kico mi kier di nan. Anto poco poco mi ta spera cu nan ta adapta na e sistema cu nos ta hunga, anto e por bira un campeonato hopi bunita pa nos. Ya un 80 gusta pa bo bisa, "Ey, papia duro cu ne," pero ti biata asina bo tin cu papia cu nan, bo nan comprende kico bo kier, no? No, esey ta berdad, pero bo tin hopi hungador cu bo sa con bo tin cu papia cu nan. Tin un cu bo bisa grite duro, pero un bo tin cu bay suave cu ne. Dus bo tin cu conoce bo hungadornan pa bo sa con bo ta papia cu nan. Y por con conoce nan? Bo cuminsa conoce nan, sigur, sigur. Pero ta hopi bo ta satisfecho cu nan ta yega, menos bisa, ah, con tiki laat, pero nan ta yega pa training y comportacion. Wak, ami adapta mi mes na nan tambe. Mi ke men wak, si nan bo yega 5:30, nan ta yega 5:45. Pero esey ke men nan ta yegando si. Anto pa mi esey ta importante, cu nan ta yega veld, aunke no ta disciplina full ainda, pero nan ta yegando, esey ta hopi importante como team. Bo trahando riba esey cu nan? Sigur, sigur. Si, nos tin un directiva totalmente estricto, nos tin un organisacion totalmente bon, bon, bon organisa. Ke men de ariba nos ta cu organisacion, cu disciplina, cu regla y te ora tur e coachnan ta bay cu tur e disciplina cu nos tin di full e team di United. Ta den bon camino. Si, nos ta den bon camino. Contento con nan ta hungando riba instruccion cu bo riba tereno? Si, nos tin, pero ainda nos tin trabou. Ke men eta nos ta wak cu e trabou cu nos tin, nos ta wak cu e train cu nos tin ta bayendo, ya, pero ainda nos mester mucho mas trabou cu nan. Anda mucho, un para tempo pa siña. Si, corecto. Nah, pero esey ta importante, esey ta importante cu mucha nan ta gusta futbol y nan kier sigui cu futbol. Anto, esey ta importante pa nos. Pasobra cada biaha nos ta hayando mucha nan cu ta interesa den futbol. Pa nos ta hopi importante, pasobra nos ta guiando pa nan por al menos hunga cu bala hopi bon. Al menos cu bala bon, no manera nos bay wak futbol cu no, ta un espectaculo bon di futbol organisa. Di dos tempo, e muchanan di Dakota a sigui instruccion di nan entrenador y a logra anota na dos ocasion. Asina, e partido ta finalisa 2-2. Sport Vereniging United ta invita tur fanatico y pueblo di Aruba en general pa un bike tour dia 30 di november. Ta sali pa 9 di mainta for di tereno di Sport Vereniging United. Bayendo back e partido entre Dakota y Sport Vereniging United, e ref a fluit un tiro liber na fabor di ekipo di United. El a usa un regla di basketball. El a duna un 2 5 seconde pa scop e bala. Un no scop e bala, el a cambia free kick duna na fabor di Dakota. Referee, dat den basketball esey na lugar. Si un tarda, un kaartje ta haya, pero e no ta perde su free kick. Pues, ey, comision di referee, AVB, hala atencion di referee aki, cu ta daña wega di muchanan. Ronnie, Franci? No, ta hopi clásico. Mi sa regla nan bon, si no ta bin discrepancia, desconfiansa. Ta bin confusion. Si.